Ka Maulai SC kalayok banbat biang yang kekerdan ke Beningkong, ha kelumpung ya lekai Shillong Premier League 2023-24, dah ke Bapenlimno ya ke Rangdajet United FC da Iwei Lanon, ha ke jing ya lekai final ke Balalong ha katwei terik Jemang, Hamadan SSA First Ground Polo, haringkar ke jing Saki Joki Hajar Ngoki Paitba. Kani ke jing job kalawan long lengba ka Shigol ke ba Donald Dingdo ulayok ban kruit ting dah ka kli ha ka minit ke ba Alhunriu. Kata ke bah ke Maulai kalala ban yalek kai bha Maria sedang ke jing yalek kai ha ka kelas step. Henry ha ba betengnya ke jing yalek kai ha ka kelamien. Karang dajet kalala ban boarding bat yalek kai tang shiteng madan ha ka jing persyang ban yok lat ban penpai. Henry namar ke jing kersyan dok yap jong kirang yalek kai dien ke Maulai bat ke jing tebet jong ugol kam shimlala ban thau perthei wat hadien bakalayok bun teliki kabu bat kumta kalaha ban mat ya ka nam rem. Lingba ke ne ke jing jom ka Maulai kalayok ban rae ke trofi nalor ka song pisa ke balong lailak tingka kat ba karang dajet kalayok ya ka song pisa ke ba Iwei point san lang ha ringkat ka trofi ya ke balasam da ukong san ha ke ne ke sni ubade chief secretary ke jela uba DP wa lang bat lingba chief engineer ke state sports council ke jela uba BMCM haringkat ke jingadan lang presiden ke Meghalaya Football Association uba H. Ling presiden ke Shillong Sports Association uba Eugene San Lingdo nalor kiwei pat ki he ke SSA. Lak ban kedau ba ka Maulai ke deru kenhun ke balayok ban rae ke nam lak du ha ke lempung yelek kai SPL 2022-23 kat ba karang dajet kalayok ban bat khat du ya ke ni ke nam nadu usnam arajar khat lai.